Ikaze kuri mwese. Uyu munsi tugiye kurera hamwe top 20 cyangwa se 20 batanzwe amafaranga menshi mu igura n'igurisha rya 2025 muri iyi sama, ariko by'umwihariko ku mugabane w'i Burayi. Urakeka ndi buze ku mwanya 20 n'indi buze ku mwanya wa mbere. Nk'ibisanzwe cyo ngusaba no kubanza gukanda subscribe n'utarekanda, nk'ibisanzwe inje ugiye gutegura ndetse na kugezaho je m'appelle journaliste J Bruce. Ikaze kuri mwese. Munyemere Dore ku mwanya 20 aho tusanga umukinnyi ukiri muto cyane wavutse mu mwaka 2005 kuri ubu afite imyaka 20 yonyine y'amavuko. Yavukiye Amsterdam mu gihugu cy'Ubuholandi, akina nka myugariro, maze yavuye mu ikipe ya FC Bournemouth mu gihugu cy'Ubwongereza muri Sama Mercato yerekeza muri Real Madrid mu gihugu cya Espagne aho yatanzwe arenga miliyoni 50 z'amayero. Naho ku mwanya 19 turasanga rutahizamu umukongomani yitwa Wani Wissa. Yavuye mu ikipe ya Brentford United yaramaze igihe kitari gito, maze yerekeza mu ikipe ya Newcastle United yatanzweho arenga miliyoni 50 zongerwaho miliyoni 5 za addons. Ku mwanya 18 turasanga umunyaswede y'imyaka 23 yamenyekanye cyane ubwo ari mu ikipe ya Manchester United. Kuri ubu ngubu yavuye mu ikipe ya Nottingham Forest muri Sama yerekeza mu ikipe ya Newcastle United atanzwe arenga miliyoni 52 z'amayero. Naho ku mwanya 17 turasanga undi mukinnyi wavuye mu ikipe ya FC Bournemouth n'imyaka 23 yitwa Liya Borisovich-Zabani, ni umunya-Ukraine yatanzwe arenga miliyoni 54 ava mu ikipe ya FC Brentford, maze yikiza mu ikipe ya Paris Saint-Germain mu gihugu cy'Ubufaransa atanzweho miliyoni 54 z'amayero. Naho ku mwanya 16 turasanga umunyegana avutse mu mwaka 2020 kuri ubu afite imyaka 25 y'amavuko. Yavuye mu ikipe ya West Ham United muri Sama yerekeza mu ikipe ya Tottenham Hotspur. Nubwo maze imikino 3 yose nta gitego arayitsindira, gusa yatanze assist 2 cyangwa se imipira 2 ivamo ibitego. Yatanzwe arenga miliyoni 55 z'amayero. Ku mwanya 15 turasanga umunya Brazil wa mbere ugaragaye kuri rutonde yitwa João Pedro Junqueira de Jesus. Afite imyaka 23 yonyine y'amavuko. Uyu musore yavuye mu ikipe ya Brighton and Hove Albion mu gihugu cy'Ubwongereza yerekeza mu Barasta cyangwa se Chelsea de Blues, aho yatangiye kwigaragaza mu gikombe cy'isi y'amaklub ubwo yatsindaga ibitego. Kuri ubu ngo amaze gukinira imikino 3 ya shampiyona y'Abongereza kuva yatangira, amaze gutanga imipira 2 ivamo ibitego ndetse anayitsindira ibitego 2. Yatanzwe arenga miliyoni 55 z'amadolari zongerwaho miliyoni 5 z'ama addons. Ku mwanya 14 turasanga rutahizamu rutegerejwe n'abakunzi ba Arsenal de Gunners cyane cyane by'umwihariko uyu musore w'imyaka 27 w'umunya Sweden yavuye mu ikipe ya Sporting Lisbonne mu gihugu cya Portugal, aho yaramaze kwitsinda ibitego bigera kuri 97 mu mikino 100 yonyine yaramaze guhikinira mu myaka 3 yaramaze muri iyi ekipe. By'umwihariko yitsindiye ibitego bigera kuri 39, atanga assist cyangwa se imipira ivamo ibitego bigera kuri 7 mu mikino 33 yonyine yakiniye mu mwaka ushize. Bivuze ngo niwe mukinnyi watsinze ibitego byinshi kurusha abandi ku mugabane w'i Burayi mu mashampiyona akomeye. Umusore amaze gukina Arsenal de Gunners imikino 3 ya Premier League, amaze gutsinda ibitego 2, yatanzwe arenga miliyoni 53 zakomeza mpaka kuri miliyoni 60 ushyizemo n'ama addons z'amayero. Ku mwanya 13 turasanga rutahizamu umutaliyani yitwa Matteo Rutego. Nyuma yo kwitwara neza cyane mu ikipe ya Atalanta Bergamo akaba top scorer cyangwa se agatsinda ibitego byinshi kurusha abandi muri championnat y'Abataliyani Italian Serie A mwaka washize n'ibitego 25. Yavuye mu ikipe ya Atalanta Bergamo yerekeza iwabo wa Cristiano Ronaldo cyangwa se benshi bakunda kwita Flus League, ni mu gihugu cya Saudi Arabia mu ikipe ya Al Ghazia yatanzwe arenga 53 z'amayero. Ku mwanya 12 turasanga umuholandi ukiri muto cyane wifujwe igihe kinini cyane na Chelsea de Blues, gusa nyuma yuko ikipe ya Tottenham Hotspur ibonye ko ikipe ya Chelsea irangajwe imbere no gusinyisha Alejandro Garnacho imuvanye muri Manchester United, ikipe ya Tottenham Hotspur yahise yihuta cyane ijya kugura Xavi Simons y'imyaka 22 imuvanye mu ikipe ya Red Bull Leipzig yo mu gihugu cy'Ubudage kuri miliyoni 53 z'amayero. Ku mwanya 11 turasanga umusore wifujwe igihe kinini cyane na Arsenal de Gunners, ariko by'umwihariko umutoza Michael Arteta wakomeje gutangaza ko yifuza umusore waza kunganira cyangwa se gufasha abakina hagati mu kibuga mu ikipe ya Arsenal de Gunners barimo Martin Odegaard, Mikel Merino, Declan Rice ndetse n'abandi batandukanye. Umusore yavuye mu ikipe ya Real Sociedad yo mu gihugu cya Espagne yatanzwe arenga miliyoni 60 z'amayero, maze yerekeza mu ikipe ya Arsenal de Gunners yo mu Bwongereza avuye muri Real Sociedad yo muri Espagne. Munyemerere Eberechieze yadufashe kwinjirana muri top 10 cyangwa se abakinnyi 10 batanzwe amafaranga menshi mu igura n'igurisha ry'abakinnyi muri 2025-2026. Uyu musore ni umwongereza, ashobora gukina nk'umu attacking midfielder cyangwa se agakina nko mu winga uca ku ruhande asatira. Yitwa Eberechieze, ni umwongereza yavuye mu ikipe ya Crystal Palace yerekeza muri Arsenal de Gunners watanzwe arenga miliyoni 60 z'amayero. Ku mwanya 9 turasanga umunya Colombia Los Cafeteros yitwa Luis Diaz, yavuye mu ikipe ya Liverpool yamaze imyaka 3 imikino 198 yakiniye ikipe itsinda ibitego bigera kuri 41, yakinaga nko mu winga muri Sama yerekeje mu ikipe ya Bayern de Munich watanzwe arenga miliyoni 60 z'amayero.
Aha noneho twerekeje ni mu ikipe ya Manchester United. Icyo kumenya nuko ku mwanya turasanga umukinnyi wa mbere Manchester United yasinyishije bwa mbere muri Sama America twitwa Matthias Cunha, nyuma yo kwitwara neza cyane mwaka ushize y'imikino ari mu ikipe ya Wolverhampton Wanderers akayitsindira ibitego bigera kuri 15 muri shampiyona y'Abongereza Premier League. Yahise asinyishwa muri Manchester United yatanzwe muri 32 n'ice z'amayero. Naho ku mwanya karindwi turasanga umusore w'umudage ukiri muto cyane w'imyaka 23 yitwa Nicky Woltmed yavuye mu ikipe ya Stuttgart yo mu gihugu cy'Ubudage yerekeza muri Newcastle United yo mu gihugu cy'Ubwongereza yatanzwe arenga 64,700 by'amayero. Ku mwanya gatandatu turasanga rutahizamu w'umunyanigeriya yitwa Victor Osimhen. Umusore yari amaze umwaka n'igice yatejwe mu ikipe ya Galatasaray. Ubu noneho mu buryo bweruye uyu musore amaze gusinya permanent deal cyangwa se amasezerano y'imyaka 3 mu ikipe ya Galatasaray avuye mu ikipe ya Napoli yo mu gihugu cy'Ubutaliyani aho yatanzwe arenga 64,800 by'amayero. Top 5 yacu reka turinjiremo na Brian Tetsadongo Marcelo Mbeumo. Uyu musore w'umunyakameruni w'imyaka 26. Uyu musore yaguzwe na Manchester United nyuma yo kwitwara neza mwaka ushize y'imikino ubwo yakinaga ikipe ya Brentford ayafashije kwitsindira ibitego 21 muri shampiyona English Premier League. Uyu musore yahise atangwa arenga 65 z'amayero maze yerekeza OT cyase muri Manchester United. Ku mwanya kane turasanga rutahizamu w'umunya-Slovenia yitwa Benjamin Sesko. Uyu musore yavuye mu ikipe ya Leipzig yo mu gihugu cy'Ubudage yerekeza OT cyangwa se muri Manchester United aho yaraje gusimbura rutahizamu Rasmus Hojlund washinjwaga umusaruro muri ikipe ya Manchester. Benjamin Sesko akaba yatanzwe arenga 63,200 z'amayero zagera kuri 73 ushizeho n'ama add-ons. Naho ku mwanya gatatu turasanga rutahizamu ukiri muto cyane mu France y'imyaka 23 yitwa Hugo Ekitike. Umusore mbere yo kwitwara neza mu ikipe ya Eintracht Frankfurt yaratijwe avuye mu ikipe ya Paris Saint-Germain. Nyuma yo kwitwara neza muri ikipe ya Eintracht Frankfurt uyu musore muri Sama by'amayishi kwerekeza Anfield Road mu ikipe ya Liverpool de Cops aho uyu musore atanzwe arenga 69 z'amayero zongerwa 10,000 ushizeho n'ama add-ons. Aha tugeze ni ku mwanya kabiri utosanga umudage yitwa Florian Wirtz. Uyu musore ashobora gukina nka playmaking role cyangwa se inyuma y'umwataka, ibyo benshi bazi nka nimero 10. Abenshi batunguwe n'akayabo uyu musore yatanzwe dore ko yatanzwe arenga imbumbe ya miliyoni 100 zongerwaho 16 ushizeho n'ama add-ons maze uyu musore ava mu ikipe ya Red Bull Leipzig yo mu gihugu cy'Ubudage yerekeza mu ikipe ya Liverpool de Cops. Reka nkwibarize se warakeka ari transfer cyangwa se rowe mukinnyi yaguzwe amafaranga menshi mu igura n'igurisha ry'abakinnyi muri Sama 2025 ku mugabane w'i Burayi. Reka ndike kubatindira iyi transfer yatangiye kuvugwa kuva ku itangiro rya mbere ry'urugendo rw'igura n'igurisha byari mu tangiro ry'ukwezi kwa gatandatu. Uyu musore yatangiye ifuzwa n'amakipe ajya kumakomeye ku mugabane w'Uburayi atandukanye arimo Manchester United, Arsenal, Liverpool, FC Barcelona n'izindi zigiye zitandukanye. Gusa gana mu kwezi kwa karindwi uyu musore nibwo yatangarije ikipe ya Newcastle yarasanzwe akinira yuko tifuza kuyigumamo ndetse kandi yifuza kwerekeza mu ikipe ya Liverpool de Cops. Ibyo ikipe ya Newcastle tigeze yishimira ndetse kandi uyu musore yafata icyemezo cy'uko nta yindi myitozo ya Newcastle zongera kugaragaramo. Nubwo ikipe ya Newcastle itari yishimiye kurekura uyu musore gusa mbere yuko mercato ifungwa ikipe ya Newcastle aje kwemera bid ikipe ya Liverpool maze yemera kumutanga mu ikipe ya Liverpool de Cops kuri miliyoni zirenga 125 z'amayero maze uyu musore Alexandre Isaac yisanga Anfield Road mu ikipe ya Liverpool de Cops. Niba uri mu banyuzwe ni documentary naguteguriye ivuga ku bakinnyi 20 baguzwe amafaranga menshi muri igura n'igurisha muri Sama 2025 ku mugabane w'Uburayi. Ntibagirwe gukanda subscribe nk'ibisanzwe. Nitwaga Journalist Bruce Dore mu biganiro by'ubutaha. Hasta la vista, ciao ciao.